dari kejauhan sudah mulai nampak. Dan talifusöda moroi ba pihak Dome sedang menuju. Khöda satuama moroi ba Dome telah memasuki lokasi Simpang Galang. Dan langsung sambil bersalaman, langsung muhalö nahia. Sambil bersalaman, langsung muhalö nahia. Mibologö dödömi agak berserak-serak ita ma'ifu. Piha ndra ina-ina, piha ndra ina-ina dania, mibe perutusan si taro dania ba gotalua ndra inada Sobatö. Tanö bö'ö, ba aya wa'ebolo dödö khöda satuama. Marafule, setelah selesai bersalaman semua, ta'anggap sudah selesai semua, silakan duduk di pelaminan. Khöda satuama, ira satua moroi ba pihak Dome, silakan cari tempat. Mafuli ma'ingatkan, khöda satuama ma'afefu, mibologö dödömi na lö harori tahalö daromada. Salam aman, salam sehat. Iada'e me no tola orahu ita ba nahia andre, ba tatabörötaigö acarada. Si oföna sibai, nifosumange Bapak Kepala Desa Ono Zitoli Sawö dan seluruh jajaran, ira Bapak BPD, nifosumange satuama sato mbanua ba mbanua andre, nifosumange Bapak Kepala Desa moroi ba Dome, nifosumange ira satuama lala wa'uwusa, ba si tenga bö'ö, baik moroi ba pihak Zowatö maupun moroi ba pihak Dome, nifosumange sara dua tölu andre dania no terlaksana. Ya'ia da'e fehede famasao oleh pembawa acara, fasulö ira Dome Zowatö oleh pembawa acara, dan famonahia Tome sudah terlaksana. Acara yang ketölu, ya'ia da'e sinunö inönö fangandrö da'e dania ni'olohesi ndra satuada moroi ba pengurus gereja, Lektor Trinitas Sawö. Si lima, fehede famörögö. Nifa'ema dania da'e zatuada Bapa Ama Umbu Telaumbanua. Si önö, fangowai inönö fame'e afo bago. Da'e dania masyarakat khöra satuama si so ba Khabarögale, Sowatö ba Tome. Si fitu, fehede fanema'ö ma kata-kata sambutan. So beberapa kata sambutan, si oföna sibai dania moroi ba zatua Zilazi. Nisalahini da'e dania, ni'olohesi zatuama Bapa Ama Beka. Manunö ita moroi ba Lotate 80. Datasuno Zo'aya, datasuno Zo'aya ba zorugo sowakhömi, tafazaŵa dödöda khö Namada Lowalangi, ta'ondrasi sa Ia wangalulu khö-Nia. Datasuno Zo'aya ba zorugo sowakhömi. Datasuno Zo'aya ba zorugo sowakhömi, tafazaŵa dödöda khö Namada. da'e, masuk ita ba acara yang kelima, fehede famörötö. Nifa'ema da'e ndra tuada, Bapak Ama Umbo Telomagu. Khö zatoma mege. Ama Umbo. Saohagölö ira si no irugi khöma oleh pemandu acara. Nifosumange Bapak Kepala Desa Ono Tolu Sawö bersama dengan Sekretaris Desa. Nifosumange jajaran BPD Desa Ono Tolu Sawö. Nifosumange ira tokoh adat ba zobatua andre si no tohare. Nifosumange ira pengurus gereja moroi ba Gerita Sawö. Nifosumange saowa wowusa, fefu ndra fa'uwusa. Nifosumange ira si tenga bö'öma. Nifosumange secara khusus Bapak Mafres. Nifosumange fefu para undanganma si no so ba nahia andre. Nifosumange ira tomema si no so ba nahia andre. Nifosumange ira ama, ira ina, talifusöma fefu si no so ba nahia andre. Muwai ita fefu, ya'ahowu! Tani ba tanösa wa'owulo ita ba zi ma'ökhö andre, ba ginötö zaman corona. Ya'ia da'ö, ba zi ha'uga mbaŵa si lalö fatua lö corona andre, ba lalau mamadu-madunö inagu sa Ina Feri ba da'ö ne mamagu Ina Deni. Hadia da'ö? Wa so zomasi falulu fa'anumana ba nahia. Ya'ia ndra talifusöda moroi ba Desa Lölögoli, Kecamatan Gunungsitoli Selatan, Kabupaten Kota Gunungsitoli. Ba hiza, sindruhunia ena'ö me lafadunö-dunö khöma me marongo-rongo, tenga sinangea möi ira khöda ba da'e. Hadia börö? Börö me fandröndröu mbanua. Kota ira ba kabupaten göi ita. Aefa samba-zamba lala. Andrö dania itaria mutiba-tiba niŵa'öra. Ba hiza, lö mamalö-malö göi nina Dusa awö nina Nofa, töta manö lawuli-wuli ira. Lawai lö'ö. Omasi ira laŵa'ö, börö me ahatö zinga nasi. Tentu, hadia sa'ae niŵa'öda ba da'ö? Ma oi ya'ia ia andrö. Ma nitehe Lowalangi, hana wa niha kota numalö ia ba kabupaten. Andrö ira ama ira talifusö ma'afefu. Me no so famafatema ba dödö. He göi ira satuama ba nahia andre, si manö göi ira. He göi ono alawe, si manö göi nono matua. Andrö dania wa mula'aigö lala wo'ömöra ba zi manö. Me no wa'i faoma fatema ba dödö mege no. He göi lala wo'ömöra, fatehe göi ba dödöra. Labu'a lala wo'ömöra. Ibu'a lala wo'ömöra.